Ka noho te Pirimia Tuarua a Bill English rāua ko te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples hei toihau o te Rōpū Arotake i te Tāhuhu Ture o te Motu. Nō reira me kōrero tātou ki te Minita i ngā Take Māori ki a Pita Sharples inaianei, kei tō mātou tari ia i Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā. E te Minita, tēnā rā koe. Tēnā koe. He aha ō hiahia mō tēnei arotake? Ā, kia tū motuhake tō tātou Tiriti o Waitangi hai kaupapa mō Aotearoa whānui, ā, kia whakakotahi pea ngā iwi katoa o Aotearoa i roto i ngā tikanga o taua Tiriti. E toru tau te roa o tēnei arotake, he aha ai? Oh, nā te mea he maha ngā whakaaro ka hia tau tātou e kōrero mō te Tiriti, kia whakamanahia, kia whakakorengia ērā āhuatanga katoa. Nā reira, he maha ngā pātai, he maha ngā kōrero. Koinā tā mātou, ā tērā tau ka tū te whiringa pōti, nā reira, kua ngaro pea te nuinga o tērā tau, nā reira, kia neke atu ki te toru tau. He tika tāu, kare e kore ka maha ngā pātai, ka maha hoki ngā kōrero hei āta whiriwhiri. Ka pēhea tā koutou whakapā atu ki te iwi Māori mō tēnei arotake? Ka whakatū hui ki runga i ngā marae o te motu? Āe, ā, ko te rōpū tohutohu mā rātou e kawe tēnei kaupapa ki roto i te iwi, e rua ngā kaihautū, ā, kaihautū Māori me tētahi atu. Mā te kaihautū Māori kia haere ki ngā wāhi katoa noho ai te Māori, hui ai te Māori, pērā ngā marae, pērā ngā kāinga, pērā ngā wānanga, ērā atu, kia kimihia ngā whakaaro, ā, ka whakatū hui pea, nā reira, ā, koinā tā, kia kohikohi te nuinga o ngā, ngā, ngā Tāngata pirangi kōrero. Ka tū ngā hui mō te takutai moana i tēnei wā, engari torutoru ngā Māori haere ki taua hui. Engari mā tēnei, mā tēnei e haere atu ki roto i te iwi. Peter, kāore te take mō te noho motuhake a Aotearoa ki waho i te hītau o te Kuini ara te Republicanism i roto i ngā whakaritenga mō tēnei arotake, he aha i kore ai? Kāre kore ka ara tēnei kaupapa neha i roto i tēnei arotakenga. Engari, ki tāku titiro, kāore ngā Māori e kōrero mō tēnei momo kāwanatanga ki tū ki waho o te Karauna, engari kōrero tonu rātou mō te Tiriti. Mehemea ka neke te, te, ngā kaupapa o te Tiriti ki te, ki tēnā momo tāngata, te Republic, Ka taea, engari i tēnei wā, kāore ngā mātou e kōrero mō te te Republic i tēnei wā. Pēhea ngā tūru Māori ki roto i te Whare Pāremata? He, e hāngai ana tēnei arotake ki ērā tūru? Āe, ā, kia puta mai ngā kōrero, ā, e hia ngā tūru, ā, ā, pēhea te mana o te Māori pā, ā, ngā Māori, ā, rohe, ā, ki roto i te Paremata, ērā āhuatanga katoa, e, e hia ngā tūru, Māori i reira, ērā āhuatanga katoa, engari ko tēnei arotake ehara mō te paremata anake, engari mō Aotearoa whānui, ā, nā te mea ko tēnei te kawenata matua mō Aotearoa nei. Peter, mēnā i a koe te mana ki te tohu i ngā tāngata whakahaere i tēnei arotake, ka tohu koe i a wai? Ā, Kei te whiriwhiri tonu. Ka māmā ko, ko te Pirihima Tuarua e whiriwhiri mā wai e kawe tēnei kaupapa. Ko ngā mea e tino matatau i ēnei kaupapa, ā, he hara mā rātou pea kia tū rātou ki waho ki te kōrero mai ki te komiti. Ā, engari he maha ngā ingoa, he maha ngā tangata ka taea e rātou ki te kawe tēnei kaupapa. E te Minita, e Pita, e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe mō ēnā whakamārama. Kia ora rā. Tēnā koe.